Kahinkho hi kagel jite. Kipana le kinepna umlou. Amasan hitabang phat pha, phat hoi, phat mantam eimusah kit uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tuni chan geija sermon kasem ho, ana ngai jia, ana ve jing ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Mabana jong jochanna kahin sema, kahin upload jing ding ahin, angai ding le ave din ana kigo jing u hite ti hi Pakai mina kahin temnau ahi. Tunia kaseinom khat aum kit in, hichu ahi ahile topic chu mi oimo hih in ti hi kaseinom in ahi. Mi tamtah hi mi oimo mo jing, apha lel mana mi seisei se jing, ahilouleh avetda mana mi seisei se jing jong mi tamtah hi aum in ahi. Hijeh a chun hiche ho lah a hi najao kha ahile tunia hi nakikhol dingin jong Pakai mina kahin temin ahi. Khatna chun, mi nadem chana nang jong mi in nahin dem ding ahi. Mi nadem chana chu nang jong mi nadem ding ahi. Ahi ahile tunia mi demlou chu phapen hilou ham? Mi dem jing nahi kha le tunia hi nangah ding Pakai mina kahin temin ahi. Nina chun, mi thu nasei chana nang thu jong mi in asei ding ahi. Koima achamkim umlou ahi. Koima chu alhingsel a umlou ahi. Hijeh a chu mi thu nasei a ipi phachom am? Hijeh a chun hiche ho sei jing nahi kha ahile ngatan ti kaseinom in ahi. Thumna chun, mi na oimo chana nang jong mi in na oimo ding ahi. Mi na oimo a ipi phachom am? Nabol theilou khat, mi khat in aboldoh a le kipapi joh in, oimo hih in, vetset hih in ti kaseinom in ahi. Lina chun, mi nalhuhsah got lai chana nang jong mi in nalhuhsah got tei ding ahi. Mi nalhuhsah got aum kha a, alou mi navetda tenten, athilbol ho nathangset jeh a lhuhsah tei ding nagotna ahile, midang in jong nangma chunga tobang chu ahin bol kit ding ahi ti hi nahet angai jin ahi. Ngana chun, nakam tam chana sei ding nahol jing ding ahi. Hijeh a chun kam tam hih in. Nakam atam ahile, naseinom um jing jing jeng ding, naseikhel jong tamtah um ding ahi. Gupna chun, naseisao chana naseikhel um tei ding ahi. Nasei lai chana, nakam atama nasei lai chana, seikhel tamtah nanei ding, mi vetda nachan thei ding ahi. Hijeh a chun, nangman aphachom dinga kam tam in lang, aphachom lou dingin vang kam tam louvin, phatechan um in ti kaseinom in ahi. Sagina chun, mi nakhohsah chan a, mi in jong nakhohsah ding ahi. Mi nakhohsah, nakithopi a, napanpi lai chan a, nangma panpi ding jong Pathen in napeh jing ding ahi ti hi kaseinom kit in ahi. Getna chun, mi nakithopi chan a, mi in jong nang nakithopi ding ahi. Mi nakithopi jeh in lunglha hih in, mi napanpi jeh in lunglha hih in, nikho khat le nangma jong mi khat in nahin panpi ding ahi. Pathen geldoh pumin pang jing in. Kona chun, mi naja chan a, mi in jong nang nahin ja ding ahi. Mi abang khat chu mi jalou tahtah jong aum in ahi. Sanga len hen lang, sanga neo hen lang, pastor hen lang, evangelist jong le ja ji helou jong mi tamtah aum in ahi. Tunia kaseinom chu, mi ja poupou in, chutile nang jong ja a nachan ding ahi. Mi naja thei ding ahi, ti kaseinom kit in ahi. 10na chun, mi nalhamon chan a, mi in jong nang nahin lhamon ding ahi. Mi nalhamon chan a chu, mi khat in jong nang nahin lhamon ding. Ahivang mi lhamon louva, mi nakasah a le, min jong nang nakasah thei ahi ti hi nasuhmil lou dingin kahin tem nom kit in ahi. 11na chun, achaina a, nangailu nakhohsah ho sumil hih in, taopeh in, mabana jong nahin ngailut, nahin lungset jing ding ahi. Nangailu nakhohsah khat chu sumil louva, nangma in nataopeh ahile, mabana jong amahon nahin ngailut uva, nahin kithopi nom jing diu ahi ti hi kasei nom in ahi. Tunia iseidoh ho, point 11 hi hepuma, Pathen geldoh puma, che jinga, nei jing dingin Pakai mina kahin temin ahi. Kakipah e. Leiset khang hi.